thempoi. Ti ding he u na khang hoi lai. Lungtup sa molso jou louva, tol thing pah bang na mol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jong le chun. Na sing sung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Sing sung mite silung mit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na lai jon cheng le chun na jo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jong le chun. Na sing sung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jong le chun. Na sing sung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jong le chun. Na sing sung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna um kikhen diu hi. Leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai. Chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou. Chu a kimuto gingchan ka dau ve, ka dau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jong leng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai. Chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou. Chu a kimuto gingchan ka dau ve, ka dau ve. Chu a kimuto gingchan ka dau ve, ka dau ve. Vangphatcha hoi in abom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal napa hoi gam ngai ka kinepna. Hengthoh cheh u te lunghel jong, Chung Pathen malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoi in abom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal napa hoi gam ngai ka kinepna. Hengthoh cheh u te lunghel jong, Chung Pathen malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoi in abom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal napa hoi gam ngai ka kinepna. Thina, puldongna chung hijongle, Pathen mapuina, Pathen venbitna ichang nalai jiuvin, adam changse kilhamon to thei le kilunghempi to thei a Pathen in eihinna ho eivop uvin, tuni kin loupi tah mai bol thei ding le mang thei kit dingin Pathen in ni le lha kitup tah weather phatah eipe kit uvin, Pathen phatna ho jal in kipa thu iga sei u hintin, chule tunia isopi Pau Jang a, Pau Jang in adalhah insung mite ho, anaote ho chengse kithutoh tah a kinoptona nei dungjui uva, a upau mina tuni ankong sokhom ding agon u hi. Sah le lhang, keng le kang a, nudol, pidol, pudol, jat chom chom a ngailutna jal a, u le nao, kiminphah ho, ahung kham kham, ahung thei chan, ihung khom uva tunia chulai mun a isukhom thei u hi. Nei ngailut nau, nei lungset nau ahi ti toh kaga phondoh be hintin, tuni hin kei hi ipi ati le, iti te ina hi ama hi vaihom kei ham ti hi alungdong le eidet ma, ijat ham khat um uvin atin. Themcha khat, phat ho jouse pat masang uvin, hung kisei chen ta ding katin. Phung le chang a kisim te, kisut te hiuvin. Phung le chang a jong thakhat kahi pouvin. Kei hi tuni hin S langa kipan langa isei ding ahile chun kahi lou be ahi. Pu Gaopha le Pu Singsun insunga lhacha hung pang thei khat kiti chu, ipi ham khat chu um tei inte ti hi na ngaito nau um ding ahin. Hijeh chun tunin hiche lai insunga Paojang adam lai in anaote ni Thangjangam le Thithem kin um dingin ahung um tan ahile, anaopa kin ahi vangin insung lhacha kitup tah kanei pon. Hijeh chun kanaote ni kin sunga hin ve dinmun a nei panpi ding ahi atile, hinge khuti ahile, Thithem sakitha chan hin, hiche phat sunga hin kei jong pan thei thei a pang tang kate kati. Insung mi, pute ho, pite ho hin, khosung mi lamkai ho, tuchan gei hin kavetna hile, khosunga authority lam hihen lang, houbung lam hihen lang, youth club lam hijongle, amel kin kahet lou jeh ham kahepon. Amel hi kamu louvin kahe in. Hijeh chun ahithei ahile, kin koima kahet lou jeh in, ahethei dol hon, khosunga, houbung sunga lamkai ho, amaho chu agangthei pen a phone hijongle, iniuvin phah ding uvin Pakai minin, phat masapen in kipna kahin nei nom in, tuhin, iphat ho, ipat ta ding jiuvin ajou tengle, custom dol a akilom lou, amun amol adih poi, iti nau ahung kha jongle Pakai mina ikihet them diu hintin, ipi jongle tuhin, Hechong asopipa katao tin, langkhat a, tute chate a dinga apupau, Lalminlen le anaote ho dinga, umangin, Pathen henga, iphat ho jouse lhandohna ihung neipi uvin tin, chuteng le phat aban ban a ina tol uvin te. Pathen henga taona nei kate. Kakipah uve Pakai. Chonse hinglel lhasam hijongle vang, tuni nikho hin, hiche laiya inneipa, Pa Paojang, aman eidalhahna chung uva hin, khankho le custom tho thei a, naote ho, insung mite ho, navangboh nachansah a, tuna a upau ngailutna jal a, a upau mina ankong sem thei a, tuna insung miten pingon le program phatbul a neidinsah tah jal uvin, kakipah uvin, namin thangvah in nakoma kipah thu kalhun uvin ahi. Lungset them Pathen, lunghem puldou katunau chung hijongle kakingon ho jouse hi Pa, nang min loupina ding le keiho a dinga lungmon lhamon kachan nau ahi theina dinga, katoh diu, katham diu, ijakai kasei diu, kasah ding ho jouse hi nangman kamau neipu uva, boina hahsatna umlouva, atop chana kimangcha thei dinga, keiho le kaphat ho jouse nakhut a hung kivopsah in, kasuhkhel ho ngaidam thumin, eihuhhing uva Pakai Jesu mina nakoma kathum ahi. Amen. Umang chunga Pakai min kipa thu kahin seiyin. Tuhin, tuni kin iman ho, adang dang ho, ijakai ichalhah mauvin, jan hi bol ding, toh ding, kingaito ho, akibol bang khai, umat mut tei ding ahin, hijongle Pakai min kihethem utin. Hiche ho jouse chung chuna chun phat masa penpen in, thusei nom, ahilouva le, jat chom chom a, houlimna nei nom, ijat um jongle amasa pen in, pute hon jan hin ngailut jal in, atupau angailut nau, go hilouvin, adam talou pa, chungchanga, ankong, loupi tah eisempeh uvin, pute mitlhi thehna ahung bol uvin ahile, hijeh chun insung lhacha khat hina dol in, tuni hin pute, Pu Paoneilal le ama lhalim noiya kai ho jouse chunga Pakai minin, insung mite ho jouse thalhengin kipa thu kahin seiyin, chutoh kilhonin, pu le pate hon, Thi ni man ni le hitabang hin lungman kadal ahi tin, atute ngailutna khotona bei kei in, gemkeng ding tehteh ana ngeh loi aumin, sumpi selpi demand loi ana umin. Tunin kapute uvin, hiche ho chu nei demand pi lou uva, ngailutna jal a natute ho ankong nei sempi nau chung chuna Pakai lhachapu Pastor Seikho, Pathen henga vangbohna taopehna maicham loupi tah nei bolpeh nau hi, natute hovin aman kapeh ding u le kapeh jou gol u hilou. Thilpha kachung uva nabol u hi kalesah ding u, kalethuh ding u le kalethuhna jou ding u aumpoi. Tunin ijakai tu le Pu Hinkai koma kikah lah thu a, thunoh bou tam neo neo um thei ding tamtah ho jouse hin sumai a, natupau Paojang aum talou jeh hin, natute ho, anaote ho jouse jong hi kalhao alengvai jin, lunghem puldounan kadim uvin, din je tou de, tou je jong helou khop hel a hi, hinkho manggam ahitauvin. Hijeh chun tuni hin natupau lhavova nachin ding u hin, natute hovin thilpeh neocha hijongle kahin bol nom uvin. Kiphat lam lou beh a, hiche hi phat masapen a, Pu Paonehlal in neihung sanpeh ding uvin Pakai minin tepna kahin nei nom in, ama hi Pu Paonehlal, tutua hi Khenkhojol a um ahi. Hiche ponsil hi natupa Paojang mel a nakichin jing ding le ama nangailutna jal a natute in hiche ponsil hi kahin silpeh u ahin, chule hiche dangka lhomcha hi ipu ipate hon lungman banman ana ti jiuvin. Jan hin lungman dal kahipouve ti jongle chun, ngailutna jal a natute nalhalho a, Pathen koma ham le vangboh achan theina diuva taopehna nanei natoh kilhona. Tunia hi natuten jong kabol thei sun u, natupa mina nadei khat, nangai khat, hiche bol leng phapen inte nati khat, nana kingaitona dingin hiche dangka 3000 cha hijongle hiche hi natupa mina kahin gon thei sun u chu ahi. Hiche hi Pakai mina neisanpeh diuvin kahung tauve. Kipa umin, hichu tunia pute chunga insung mi tute hon custom Khankhodol a aum talou, atupau Paojang mina kahin bol thei sun u hintin. Tuhin ajou tengle phat hung chomcha kahin hon ding ahi. Koitabang houlimna nei nom imu kha uva ahile, houlimna nei dinga ina kigot ding hintin, chukah lah chun Chongnu phat hin peng kating, aman thilpha bol nom neocha anei in hiche ho chu aman phat hin mang intin, chou tengle phat hung chu kahin hon ding ahi. Ahin ngailu a pute ho le hiche khosunga haosapu hin, ama mel a ana kichin jing diuvin, pon ho kaga kopi nomin. Adang dang ho chu hile, keiman jong olin na kibol tang katin. Kapate ho le pute hi mi mu ngei in kaga pe nomin. Hiche hi chun, hiche chu kan bol nom dia chu ken phat kan la de. Pu Paoneilal. Ama chu kipasai kan sei nei nei ngai ding lang. Abana che pai u tin Pu Chonsei, lungthimpi lei phante. Pute hi kim jong kim lou maithei ahin, tua um chacha bou hi kan jih doh ahin, a um lou, a um kha ahi jongle, nana lhaset lou diu, ola kan bol peh ding hi pute tam mama jeng ahin. Ka ga gel doh, tuna um chacha ho bou kan bol bol hi, a um lou ho chu ola kan bol peh ti. Na tupa mina khat cheh a na kichin diu a, aban ho chu ahung lou ho ka bol thotho ding hi. Tuna hung lou a um ahile kei hita hi ka tu hi a ti ho lhasetna nana nei lou diu hi ti chu ka hung hesah hi. Pu Paominthang. A um lou le ama khel a la thei ding khat beh hung din ti, hung pe leu chun pon. A khel a la thei ding na mo. Insung mite ho khat. Bana Pu Letkholal. Pi Hlimkhonei. Pu Chongin. A um lou le khel a la thei ding. Abana Pu Seikho. Pu Paotinmang. Jiribam langa ka Pu Lalpu. Ama um lou dia ka nu te nu hung dinpi lou pa. Bana ka Pu Jampu. Abana Pu Ngam. Pu Ngam hung o. Ha? Pu Ngam, Pu Ngam. Pu Lhunkhongam. Pil behseh le na vah doh man dan hi. Tute ho damsel uvin. Pu Paojahen. Pu Seijathang. Pi Hatkho. Pu hung la jeng o. Pu Thang hung la jeng o. Pi Hatkho na pi o. Tu chat na hi ana. Pu Paokhomang. Ka Pu Mang. Ka pu Mang mama kot so hoiya. Pu Letkai. Ka pu Hangkam na hung o. Ka hai mi lo um jong le, na lung nop mo lo diu. Ka mo le a lu yen he. Chule Khankhojol a VA chairman pa jong a peng kate hu. Khatvei ka ga bol thei sun chu chi, hichu hin tin, hai mi lo um jong le, ol in kibol pe in tin, thanop ni ahi lou jeh a chun, hai mi lo um kha jong le, i lhaset lou diu hi ti chu ka ga sei. Pon le jingin, Haosapu jong hung. Tua hi, ajo a ka sei banga, koi tabang houlimna nei nom um kha uva ahile, khosung houbung langa kon hihen lang, pi le pu te ho, insung mi ho kon hijongle, houlimna nei nom um uva ahile, phat chomcha cha, phat kahin pe ding ahin. Houlimna nei nom um uva ahile, phat chomcha hin hung kate. Microphone chu. Jingkiu ho hi, amaho hi kiti tai na, keiho noiya te, kan ho ka te kin ho kin. Ani tua hi, la hi, hi, tua ka ni ka ho kin. Ya ni tu ka ni ka ho kin, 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 kin. Tui khosung mite khat tal na tute hi ki ino he. Ya ke. Tute, tute kiti hen nang le. Anute, apate jong ka tute. Achate jong ka tute, tho tu thakhat keu ti hen. Tun janga hin keiho sung bang, ahilou, keiho insung hi, naote insung khat e, na la kin he na, na kin he. Aban, tua hi, Gangle khopa ni ka ningem pu ni ken. Ningem pu ni tua hi, aban, sung tua hi. Kum ko khat ken. Paominthang sa ting ha, kei sa ting ha, adu ni pao ni la la. Iti ya tu la, ya si la, ni la. Upa tu nyang na ka to ding ka ta ki to, sei ding mo, sei, sei la. Ka to, ka to, ka to, sei la. Sei la. Hijongle tuni nikho a hi, mo a, eima tah a kichen. Mitin eima het ding ahi, tah a kichen. Hijongle tuni hi, genthei ni, genthei ni, hijongle. Tuten kipa, tuten kipa tah a bol te, hung thunga, te thunga, ta thunga, bol ma, val jang te on te, te, ka ti te, no, nei bol te, tang bang va chu kipa tah a bol ta, ka hi te. Jesu chu, i nu i pa, ahilou le pi le pu chon dan a chu, tu le cha hi lungmang ti, kiang kiang le kisei kisei in. Jia hi chu ho hi la kisei. Tute nang tute khat ma dei a le tute chunga thisan lonsah, tu van thisan khat ve a lon chu te. Tute a, tute dinga damtheina khat. Hiche jeh chun amahon ka pa na atoh ding le pa kitoh a, tham ding le pa kitoh. Chuin tute hon jong nahon nabol thei kham kham a neipe uva ahile, chu neipe dan dan chu kipah tah. Chuin ma tete kham kati ti ahi. Jongle, insung mite, tute, chate hon, jia jia chun jongle kasei na, eiho tuni bolsahna khat toh jong nei khao ding nati chu. Jang a neina dalha jongle, ana dam sun sun asopi u. Nung le mai le dam theina amu uva, vangphat theina achan uva, tute le Pathen malsomna jat chom chom achan theina ding uva chu, tuten tah a ama chu, tho thei chan thei lou le chu, amasa jal a sei chu. Hijeh chun chu kihon katoh ding dol tabang. Nahon nape ding dol tabang. Neipe u. Nakipana kham kham ahilou le, nabol thei kham kham uva neipe u. Kihon chu. Oi, tah chu kipah tah. Kimong mong vang kiti kinam poi. Ajeh chu, mihem hi, kingailutna pang lou a, mi kipang hi, akana um le. Hijeh chun tute a ding jong gel ding, tute a ding jong gel ding, kingailutna. Tu le chate a dinga damtheina, tute le pi le pu a dinga phattheina, phattheina chu, kei ding gel dan. Ang la thu chunga hi, Kibong kham lou a kahi te, nei jong le nahon. Aphai nati uva nabol thei kham kham uva neibol thei uva le chu, kihon chu oi tah le kipah tah, kisan. Ding ti. Ama vang kibong kham lou a chu, hijeh chun pu le pi te ana sei vava uva. Lungmang mi man ti uva, ana kisei le ding. Hijeh chun tuten, puten, tute chunga vang thisan kha tu sei le. Ana dalha, achate, ajite, asopi ho. Adam theina ding a vangphat theina ding a chu van thisan khat kilosah. Thusei jong ha kithem pon. Hijeh chun ana kiphat lam nei ham te ka ding. Na neibol thei kham kham chu neipe kham kham chu kipah tah pe ti chu ra ai sa. Hi, chule, tu chunga hi ding talou ding kati le. Ipi hin pute ti ho ahile pao neilou tiu se ko pute dan a ahet kha ding uva chu ahile numo kasa ding ahi. Kei le kei ka pu tu tu tu. Pute vang katam lou. Insung khat na hi mi thum bep bep, li bep bep kahi. Atam pen thum ni ti ho bep bep kahi. Hijeh a numei jong, pasal jong, ta ti ni ni bep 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 a kahi. Hijeh a jong chu, pute vang kiti a, la pao neilou te se se chu, kusum ni pute dan a na jeh. Akichai dan a, hijeh chun, numo kasa na. Jan a bang chu, te numo kasa, kasa. Hijeh chun tuni jeng banga jong hung da kit ding kati tan. Ga chun to jong kale, hung da kit ding tile katute hin nang neh jou ding bol a eibol kit diu. Ei ni ni. Acha katupa neo pen pa jong eimu sin, eimu jing na lai. Tua hi pao ko jong hi kangaina nasang pen tah khat chu. Ba kiti lang ka upa kadeh na jong ahi chu. Kadeh na vang ahi chu. Aum dan hi, pao ko jong te u sa ho hi, hi chan det cha hi lai uva hi. Apute koma hi kimu mai u. Hijeh chun keini kom jeng sa hi kimu. Hiche hi a ka insunga akingai, akimai hat jing jeh uva hi ken katu kacha kangai sa. Lamkhat in kisei le koi jousen noma igel diu va katahsan. Itu icha in a kiloi nom lou chu ngai ni hong behseh lou na kagel. Hijeh chun jang te u chu, ali na pan le chu ni ka insunga ni kingai. Kei va ima ta vang ka du. Hijongle aum pang pang ma ha ka di. Akisei va akila va. thi. Hitia kei chunga kingai. Tua athi in jong ka kina ginchat lou. 2012 Christmas kipah tah a mun ding kati lai tah a jong kagel lai tah. Jiribam gam a kachanu nun. Tua, sopi numei khat te ama kon. Kon hi bol ding he pa, ta i kam chu kum. Kani tuni kin a leiset ni pu ta. Christmas man ta. Ta. Ale tu chunga hi ja van dammo na nasatah khat anei hin, dammo na nasatah khat anei cha, adam ding kingaito thei mama. Ahivang la Pathen thilgon jong chu mihem in alo na ding vang thei lou. Hijeh chun jang a chu chomkhat na hung dam doh, tua lai lai bol jong a, anu nu la ding a thil a bol jong a, ana ding a, cha ma chan se na ding a chu. Eina ngailut behseh a, kapi le kapu kho tena hung tete ding te, kahung kitho tho. Ahile tu chunga jong hi kagel a ahile, jan hi chu kahung tan, tunia hung da jong kati ahile. Langa kangailut le jong sang behseh a, tu hung lou jong chu la nu kasa. Hijeh chun kagel a ahile, tua hi, kei hi hung bei kit ing kati leng, apu ate lam sese kichai ta. Hiche a hin tute, cha, tute keuseh le chate keuseh a hung kisim kha diu vang kagel a le hahsa kasa. Hiche a hin kagel a le. Kapu na na tah khat. Kei hi mihing theilou, midam theilou kahi. Kakineppi pen tah vang chu ahi a. Hiche lai tah khat na tupa thilbol thei tah le natong thei tah. Mi thei tah khat kanei kati. Kathi nikho teng le amaho eivui dinga ken ken kineppi. Kei kineppi bang hitalou a, ama nei, ama ken kahu jong kei kagel a le na kasa. Lani kahung lhun jong chu mithi jo le hi la kipa tah hung kati kajo le. Hiche kagel a na kasa ma. Tun ko a ngaito ahile. Jang a nei da kha hi a lang bai ka tong a chu. Ya kapu na ta. Hiche jeng chu kanaote jong kei in langa ka um hi. In langa ka um hi kanaote chu jong kei. Nao le jingkah ni la ni pi ni le na ka ke na chu ni pi ni na ya ke jong chu na ke le ji ni ke chu ka man si. Hijeh chun kachate na kho ding hijeh a na le sa na ding mu ta kan. Hijeh chun chomkhat na kadon dan a hung na chu Pathen don na chu hung dam toh tante ti a kana kigel hi. Ahin la kakiginchat lou lai ta, kachaten. Kajang bei ta ti hin be sa ka sei diam ka he. Hijeh a kapu na te be jeh a chun katu ni. Ani be ta be la. Hijeh a ka be ta. Katute vang kangailut, vang kangailut, katute kangai be be jeh a, o, te tho ti em lo la. Ngai chu jong tu the lo, jani ka ngai chu jong ka ko tu lo. Ei ba, katute kangailut be se jeh a, o, te na, Hijeh chun min leiset mi ti jeh chun, tu chun na le se se. Chomkhat kei ga houlim katin. Taopi kasei lou ding. Tua chung, kei hi, nei hi, nei hi, ei hi lou bang, ei hi lou bang. Jang a dinga hi, apa neo kahi. Jang a pa toh, sung khat a peng kahi. Kei hi athum kahi. Ama hi alen pen, ka insung uva dinga alen pen ahi. Tu chung jang a hi, kho kasa mama jeng e. Kho kasa ti a chu, thil kichai thei lou hin. Jatra mun thum mun li a lai chunga jong, apui le vin ahinla, chong jong, sei lou ding. Robert Teucha, Thangham Teucha, sei lou ding. Ajeh chu, in chen, lou chen hi ahung kitoh lou teng le, deibang kikosei jong eipoi. Kei chu mun tina napui uvin. Ken cheng khat cheng ni jong kakithopi thei poi. Amun dinga hung vetna dinga jong sum le pai kinei lou ahi. Hijeh chun chongnu ahiuvin, kate ucha ho nahiuvin. Ti ho hi, kabol thei lou, kathoh thei lou. Sum le pai, cheng khat cheng ni jong kapang thei poi, ti ho jouse jong hi, nei ngaisutpi lou dingin amasan kon ngaidam kahung thum in ahi. Hichun jang a hi keiho insunga dingin, kei in poimo kasa dehset in. Ajeh chu ka insung hi aman all in all a apu ahin. Ama louva hi hinkho kimang lou ahi. Ama bei a, aman kam khat sei lou le, chang kacha thei lou ding ahi. Ama hung bei hi kagel a le, thomhao kakisa mama in, pui jong kapuna mama in. Ajeh chu kakingap nau kaluchang u ahi. Kaluchang u, ahung bei a hi, keiho a dinga insung kivaihom dan le, insung kivaipoh dan ho hi, kalungthim a kasonto, kasonto, kasonto. Hahsa kasa mama in. Ahinla, hahsa in lang, nom tahen lang jongle, thina le hinna, damna kiti hi Pathen thilgon ahin. Pathen in iginchat lou laitah a, kachapa, mi upa ka insung uva dinga, vaipo pen pa ahung bei hi, thomhao kakisa mama in, hijeh chun jong kasei in, ama bei a hinkho man ding hi, ka insung hi kon hung vaihom a, kon hung vaipo a, ahilou le, jang a hin, khatte ucha hung kinem thim uva, hung kitom uva le, alang alang a lhai tua, asuhcham le le hin, tua kangaito a le, jang a hung umlou uva le, keiho khang hung kichai hen lang le, khatte ucha ho khang hung hi le, ahung kitom uva, ijang khat ahung kisei teng le, asuhcham ding le, aseicham ding umlou tobang kagel in, kalung hi lengvai mama jeng in ahi. Hijeh chun, nachongnu nahiuvin, tu chunga thil kibol ho hi, napaneo kei hin imacha panna kanei pon. Jui jong kahung jui jou pon, nanung jong kathop jou pon. Chapang ho, Robert loi, Thanngam loi, Semang loi hi nang, nanung jong khatcha kathop thei pon. Hiti ho jong hi, nei hethem uva, nei ngaidam diu ahi. Ajeh chu, inchen lou chen in kou lou teng le, inchen kiti chu themkhat asang jep um in, anem jep um in. Hijeh chun ti ho hi, ikihethem to ding in, nahin uva ngaidam kahung thum kit uva ahi. Hijeh chun, kachapa vang a hi, ka it mama in, kahomtho mama jeng in, alung hilou ni le, in a hung in, hing sensa ja in, thipbeh in kangai in, tin la lhaidoh kit in, tin la, sum le pai lampang vang hi, ama hin, kaboina chan uva, eikithopi uva, asom, asom a hi, eikithopi u ahi. Hiti ho jong kangaito a le, aman jong eingailu uvin ken jong kachapa alen pen, jang a kangailu mama jeng in. Hijeh chun, tuni nikho hin, seilou ding, dinlou ding kati le, ama chunga kahoulim dan hi, houlim nang lang. Ama chunga kahoulim le, tuni achaina hin. Hijeh chun, chapang ho hin lang, chongnu hin lang, koi hijongle chun, ikihethem to uva, ibol khel toh khel lou, alou hin, nanung kahung jui jou lou, nanung kahung thop jou lou ho jouse hi, nei hethem diuva, avel a ngaidam kahung thum na phan tin, hicheng chu kei mi houlim them lou pen hicheng chu, kaga sei le sei na phan tin kakipah e. Nalung jong dong mai thei hen ti khankho jol, tui e tia hin ti uva ahile themcha khat kaga seidoh nom in. Tua ka u Seilal ahin, tala ka u Pangmang ahin, a u ahin, tin alamkeng in, 1964, 65 ti laiya chu, Jiribam Thingcham a kana chen khom uva. Keiho hi, kho khat na na chen khom a, kingailu tah a hinkho na mang kahi. Ahile hiche na chunga hin ka gangpa Thangpatinse naonu chu ka u Seilal in ahin kichenpi kit in. Atah a chu hinkho hung man a tua hi Paoneilal hi ka upa chanu toh hung kicheng kit in. Ka gangpa Thangpatinse chapa ahin kichenpi kit in a, amaho ka kom a hung kit in. Tuni nikho hin ka ngaito ahile, ti khankho jol a, VA langa kona nahin minphah uva ahile, kei hin, tua Paojang chu Lalpu hin tuchan amang ji. Khosunga kin anei a le ahin pu jin amang chan, hiti chun kho mang in. Paojang pa hi koi ham ti chu ka het ji. Ahile tua ka gel a la thi nikho hin. Ka u Seilal hi ka mun ahile kan hedoh in. Laiya ka u Paomang atouvin. Keiho hi amaho gollhang laiya 64, 65 ti laiya chu, Jiribam Thingcham a na cheng khom kani. Ahile chua hin iham ti khat jal in, ka hung kikhen uvin. Hichea chun Mizo movement hin 67 kum hin, ka hung kikhen tauvin ahile. Kei hin Karbi Anglong Assam kahin jon tan, amaho hin hoilang asuh tam jong ka hetapoi. Hiche jouva kon chun amaho hin, ji le cha hin nei jin, achate ho hi koimacha ka het le ka mu um talou e. Ahile tu phat hin ka u Seilal jong ka ga mu a le chun ka lung amu mama jeng in. Ka kipah in, ka u Paomang hin jong ka mun ka kipah in. Hichun tuni hin, ka chapa chang e. Ka chapa Paojang abei nikho a hi, ka u te ho, atin kei hi aphung kai a sei dingin kigen ho kahi. Ahivang chu sopi khat na ana cheng khom kahi jeh uvin, hiche lai hin ka upa ma tunin ka holmo jan ha kona ka hung in, Lalpu hin, ma papa hin, pu na hung ding hi. Kiche diu ahi, ka tupa Paojang aum talou jeh in ti ho thu chu ahin sei ahile, ipi hile tu le cha chu khosunga hung cheng in bel ahi jeh chun, ken jong, jo la, lungneo na nei inte kati a chu kahin jui jan hin. Jan hin ka upa Mang kamun, ahile ka u Seilal kamun. Lamkeng le, ka baipu Lamkeng le a upa kamu lou. Kahol, kahol hi, kamu jou tapon. Ahile cha chu mi ahe ho kadoh le, na beisan ta chu le mei na ti uvin ahi. Hijeh chun tuni nikho a jong hung kit lou ding kati le, Lalpu, a papa hin he pu nin jui kit ding ahi. Jan ha jong na hung he ti le ka hung kit jing le, hiche lai a ka u Seilal a mounu in, hiche banga chu a Lalpu jal a kona, kei chu, mi chu mi jong le ngailutna jal a pon khat vi e na jal a chu, ihin silpeh uva le, kei chu koi kahi ham ti chu, chulai a hi, tunia kona hi, Paojang a sopi hon jong. Kei hi, hitobang chu, na pate ho toh, ana lhakhom a, ana kingailu a, insung khat banga ana khosa kahi, ti pa vang chu, ken nangho vang, tun ka upa ma chate jong kahet lou hi. Lamkeng chate jong kahe poi, U Seikai chate jong kahet talou. Ajeh chu kakikhen nau kum 30 val lang kikhen kanei tauve. Ahile ka upa ma vang chu ken kahai poi, kahe jing ahi. Seikai jong kahai poi, Lamkeng dam le kahet poi ti. Tang chu ka U Seilal hi, amel kamu a kona chu, Paojang chu ka U Seilal chapa ham ti hi, kana geldoh, kana hetdoh ahi. Hijeh chun ta Chonseina pu Pao, ka Chonsei loi toh, Paomang te ho loi toh hin, ana lengkhom kahiuve. Hijeh chun ana kingailu kahiuve, ti jal a chu phat chomcha khat, keima introduction kahung kinei in ahin, hijeh chun kingailutna neitah a, Paojang naote hon jong, kei jong napa banga neigel uva, tobanga chu hinkho iman khom uva, ikingailut khom ding u ahi ti chu, chomcha khat na kaga sei ahin, seikhel um le kingaithem ute, kakipah e. Minute 5 bou kahin man ding ahin, tun minute 51 ahitai. 51 na kona 56 chan. Ti ding dan ahi. Kakipah in langkhat na, thina chung hijongle, kachapa thina chung hin, kakipah mama jengin, ti sa le langa, sopi u le nao, ahet kachan in, angailutna ichan ho hi, loupi kasa in, phat masa kona chu phat ho hi man ding kati le, kiphat lam nan kadim in, ajeh chu ipi ham tile, ajo a kapa Mang in sei bangin, apate ti hijongle, ama hin eina kaihoi le, amun tin gam tin a hi, naote ho kin hihen lang, hoilai mun a che ding hijongle, pa, hung kigon ta hile, kei jong thip dia anung hi, kon le jang a na jui kahin, kangai mama, kalungset mama, kakhoto mama jengin tuni hin, adehset in, ama umlou hi kei a dingin, kakhut kajet kitan bong tabang in kagel in. Chule, naote ho jousen jong hitabang a igel soh kei ding ahi. Koimacha apuna lou, umlou dingin kagingcha in, kachapa chunga hin. Hijeh in kei jong langkhat na, mi lungneo kei jeh in, ajo, kanaote tilkhouna malah lai in ajo, amaho a dingin lhasetna, achung chun hung hi kante tin, kap jong kap ngam louvin kaum in, ahin vang kapuna mama jengin, ama athi sangin kei ni vei thum vei thi ding jongle, khoh kacha pon kiti thei hile, kanom mama jengin, hijongle, Pathen in ichan ding nga lom a, ichan ahitai ti hi, kagel in, hijeh in leiset na, aum lai sung sea hi, hung thom hao a, um ding mong e kei hin, khatvei le kikipah intin, khatvei le kikap intin, khatvei le kinui intin, khatvei le kilhase intin, hiho jouse hi, aumsa, keiho lelen ito u ahipon, mi jousen ato ding mong. Nikho khat le ken jong kato ding ahin, hijongle la, mihem hina kingailatna, kilungsetna, kipohnatna thu dol bou ahin. Hijeh in chule naote ho jong katilkhou nomna, kalhamon nom chu adang ahipon. Tunin Sochong jong kachapa toh phat jousea ana kijopna, ana chena mun ho hi aban bana nahin sot ding ahi. Chuni kho teng chu jongle, na umpi ding le na panpi ding, chule na lhamon ding chu Pathen ahi tia nagel lou ding ti kahin tilkhouna nom ahin. Chule kanaote ho jouse, kachate ho jong hitobang ma chu aumna mun, atoh mun ho ijakai hi hung kilang ding ahi namin uva. Chuni kho teng chule kei banga hi lhamonna le kingailutna apunna dinga hi Pathen joh idel diu ahi. Tunin nabonchauvin napang soh kei uve. Kei bou hi kapang lou a, kei hi alunghang thei kahin, ahivangin kalhahsamna le kagentheina, kalhinlelna jeh in imacha kabol thei pon, nangho jouse apan pan in napang uvin, pan nala soh kei uve. Hijeh in nang le kei kiti pou tin, ibonchauva ibol khom u hi, nangho toh jong chu keiho toh ahin, keiho toh jong chu nangho toh ahi tin kingailu to chen in komang u hite ti hi kachate ho kahin tilkhouna nom ahin, chule Sochong jong, ama hi mi lunglen ahi. Keiho sang sanga hi lunglen, unu phatah kanei khau hi Pathen thangvahna kahin pen. Thildang ima sei tapong katin, hichan chu phat chomcha kaman lou ding hi. Tuni hi kei a dinga nikho achaina, ama chunga houlimna kanei ding hi, hia chu ana na a hitobang phat bichin hijongle kahung dindoh ahin. Kei hi mila ding khalou jong, ding jong kading khalou in jongle tuna, kona hi kipa thu chomcha kasei nom le kahung ding tin. Kapa hi angailu tamin Bible in asei banga chu, ngailutna hi alhem bei ahi ati banga, kapa jong hin inkote hi, apute lang hihen lang, hoi lang hijongle, kangailu tin lang, seisao hen lang, seitho le akichai jeng ding hijongle, hiche chu lou a aman, sum le pai hihen lang, ipi lampang, apho thei, hil thei, boh thei hijongle, tabanga chu ima jouse apumpi a kipe jeng hin. Hiche banga chu nahon jong, kapa hi nangailu uvin. Adammo a patna, hoilai hihen lang, phah thei theina nahung pha uvin, in mun hihen lang, hospital mun hijongle, sum le pai pe thei jong napeh uvin, taopi thei chan jong nataopi uvin. Hiche hi kavetna hile neingailutna kilang mama jeng in. Hiche hi neocha beh kipa thu seilou a um ding hi kanop lou jeh a kahung dindoh ahin tin. Hiche phat achai, phat akino toh kilhon in ken chan chu kichai in kati. Achaina dinga kapu Mang in hung dinpi hen lang kapa melchihna dinga pon kasilbuh nom in. Hiche kapa melchihna dinga kapun eina chinpi dinga kahin peh doh ahin te. Kiphat u chaina le enkom taona inei ding u ahin. Tunia thu kisei la kisa thil kibol ho jouse hi bol hinglal abang khai ama hijongle Pakai min kingaithem u hitin, abana bol be ding ahung um a hijongle, ita hi athem them a ihung chalto peh nalai ding u ahin, kipa um tah chu, Pu Thongminthang hiche khotol haosapu jong hung lou ding hitam, akiminphah jing lai, hung lou ding hitam tia kigel lai tah in ahung vahlut in, ama go hilouvin atohkhompi Semang pachong ho le houbung lamkai ho jong ahung soh kei uvin, kipa um kasan, amaho chunga Pakai mina kipa thu avel vel a kahin sei hin tin, tuhin Evangelist Manggoulal phat chaina le enkom taona nei dingin ama hin kouving kate. Kikhel ti neilou hingjing ka Pau Pathen, tuni nikho in ka sopipau, ka chapau ngailut te eidalhah nau chunga bolthei ka neilou nungun adam te sun ho kingailu tah tuni ama chungchanga program kahin semkhom uvin, aban aban a chol jouse chu kahung chalto peh uvin. Tu phat na jong program te achailha thei dinga neikoi tah jeh un namin theng loupi kahin thangvah uva ahi. Ka kimanchahna sunga chomcha khat sunga hin mihem kahiuvin, ka seikhomna houva, ka houlimna houva adihlou, mang theilou ham, insung phatmona ding, u le nao kingailutna adaina ding thu ham, ahilou nangma domo thil jong kangaito kasoikhah na um thei. Chu jouse ngaidam dingun kahung taovin ahi. Tuni nikho a program kisem ho hi, inneite dinga, u le nao ho dinga, kingailutna punna hijo hen lang. Chuteng le eina dalhan kachapa Pao a dinga jong le Pa Dam ho hin ngailutna dihtah neina lampi geldohna nei neisah jo dingun kahung taovin ahi. Tu phat a kasuhkhel kabolkhel nau eingaidam uva. Chuteng le tua hi ngailutna ankong kin sokhom kit ding kahi jeh uvin, hiche hi ani ho jouse dinga phattheina, damtheina, kalhagao hinkho a dinga jong hi kisemthahna, panlahna nei thei dinga nalhagao neihoupi nau ankong hung hijo dingin, eihuhhing ka Pakaipa Jesu mina nahenga kahin thum u ahi. Amen. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto ginchan ka tauve, ka tauve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop chennau gam dalhang ting che tange, kap kit talou ding. O ka gam